dawq nav-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Iqnan laqkhaq zawr caer nya arlawq. Khoerjeq series yawshuif ghaqkhaer sanqbof-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer yadzaw-euq mirnae de. Teumirnae, iqnan lawnmr-aq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv-anr nae danqbae ma arlawq. Maqsiq haeq gar arlawq, vinyl tiqpov haw ma de, vinyl aqjeq laer boftaq nga laer, ghaqkhaer sanqbof ghovshaw-eu, saqlor doctor arjeq naeq-aer tiqjawr-anr ghaqkhaer deuvma tiqdeuv dzaw-eu arlawq. Ghaqkhaer sanqbof yaerbof tiqdeuv deuvzaq tiqdeuv taef-aer ya aer nar-aer heudeuv mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer aer kar-eu tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. De teumirnae, aqkar nar maeqhu paw 28 jawr arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 28 deuv anr heu mirnae, nar, haeq heu mae. Aqjeq mirnae Kalizaq heu Yurdav tsawrhaq-anr nae baelar-euq, aqjeq mirnae aqkaq zanr meuqseu zanr khoerjeuq heujeuq-eu zanr lof-aer taef-aer maqngeur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae bae-euq mirkhanq doeni iqnan 165 ประเทศ jav nar, 165 ประเทศ arlawq yawqkhanq yawqmir navluf Kalizaq armur mur dovlaf-awr nae, aqjox-aer Kalizaq heu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bae-euq khoer mirkhanq byan-ir laf, Kalizaq mirkhanq doeni jawrlar-euq laf. Iqnan de, mirtsaq-euq tsawrhaqzaq smq pav bir ngae, smq pav-anr nae tiqpav Kalizaq ma laer aer nga. Smr ghaq-anr nae tiq ghaq Kalizaq ma laer aer nga. Aqjeq-eu baqdanae aqjox-aer la laer arlawq, zirga dzanrga pyeuf-eu mae. Arlawq, khoerjeq teumirnae, aerkhawf iqnan dzaw-eu garkawv aqjeq garkawv nga laer, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq, พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ arlawq. Heu-aq yaerdawq khawqnymr gar mrcawq gar mrzaq deuq nga arlawq. Arbar heugeuf-eu aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr khawf Kalizaq armur teu bae-awr nae mrluf-eu mirnae arlawq. Iqnan aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu gar khawfni guiqlanq dawq gaq doe-awr nae, Kalizaq armur dovlar luf gar yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae haeqnymr ardanq baelar naeq-aer jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 arlawq. สดุดีบทที่ 92 ข้อ 13 tiqkawv lof-aer gui ma. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu teu-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu nar, povka khar ir khar lar gar bawle zale muiqlar sanrlar taef-a. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Arlawq, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer yawmuiq jeq anr gar nae-aq, pyurpanq lof-aer, shuirpanq lof-aer, pyurshuir nuijeq jeq-aq, tiqzir-euq gharduq poeq-eu taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer anr-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir, li-eu maqbaw ni poeq-eu jeq pyeuf nga laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Mirnae, uqshoe aer-eu lof-aer, haeqgar maeqhu paw 28 jawr-a lawr. Ghaqkhaer sanqbof ghovshaw nyani gharduq ngaq naeq-aer de, tiqjawr-anr ghaqkhaer deuvma tiqdeuv tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. De teumirnae, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heu maqhaw ni aernya taq de, ya aernya de. Haeq tiqkawv lof-aer haw haw aer ma, tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu Mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Heu-aq, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer mawrlar-eu huiq-eu khaerdawq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu khaerdawq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 keuvni aertaq-euq khoer-aq, Yeqsur aer-eu, mq khoertav hawr mirtsaq khoertav baoq aryaq dawqtawvluf ngar zajir-euq ma. Teumirnae nawmaf tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf jawrgar ir-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Khoernar, ngaq nae bif-eu dawq yawqdawq navluf aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Haeq haw de, ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer-eu khoer. Nar haeq khoer Sanqpaq Yeqsur khaer-eu lof-aer, zaqlanr deuq dov-ir-awr nae, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr, arlawq, Yawshawr Saflar aqyawfmaf naeq-aer jawr nae, ghaqkhaer sanqbof heugar, haeq sanqbof mawrkawr heu mae. Yawshawr Saflar zafkale-euq nar, zaqlanr deuq sarkir kamq-ir-euq, sarkir kamq-ir-euq aer heudawq aqjeq laer aermawf la laer, irnov aernaeq ma dawqtsuif yawr zawr muiq-a, arlawq. Sarkir kamq khoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae, yawqha jawrduq jawrzar-anr nae, Yurdav mirkhanq, yawqha jawqlawr jawrlawr jawr, yawqha jawqlawr jawrlawr taef-aer maqngeur, Saqmaqliv mirkaq dawqpae jav-eu gar ir-awr nae, nar mqdzer mirdzer keuvni. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof deuvma 1-anr nae 28 khoer-aq, aqjox-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe-ir-euq garkawv mawrlar-eu mae, arlawq. Teumirnae ngaq-anr laqkhaq zawr caer nya. Ngar ngaq aqcawq maqngeur, ngaq-euq mawrdo ghaq ghae ghaq yawshuif shuif-aer za-awr, hawr nae tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu Miqyaer dawq ya narhaq-eu tsawrhaq, maqnarhaq ngae lof-aer maqngeur, narhaq ghaq-eu taf nar, yawshuif shuif-aer nuima saflar-eu lafkhoer yawmuiq jeq yawshuif jeq bymr lar taef-a. Teumirnae Yawshawr Saflar hageuf-awr nae aqdui daefzir bi lavmuiq bi lavpar kar-eu, sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar kar-eu laer kurcawq ma, arlawq. Hae, yaerbof laer aer ngae tiqjawr, dawqtawvluf, ok, armyav pur anr-a laer, kof pur yawoer, 39 pur yawshuif, tsaq nga, arlawq. Deuq ngar ardanqbae-eu sanqbof khoer nyiq khof ghae-awr nae maeq jir-euq nar, hawngae ghaqkhaer sanqbof heu khawf nyiq khof ghae-awr nae maqngeur nar maqmaeq jir nya jeq nga. Teumirnae 66 pur jav gar nyiq pur maeq dzeur-eu nar armyav pur dzer nya siq khoer, 62 pur, maer tiq pur nyiq khof ya maeq nar 128 khof yadaef nya siq teu-aq, arlawq. Yaerbof heu maeq jir-eu gharduq, arlawq. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq nar, teumyan myan-anr maqbi daeflaf ni-euq aer ma, maeq jir nya taef-a laer jan ma. Aqmeq. Yawkawr bi ghofler mawf-eu jeq nya. Deuvma armyav deuv anr-a laer, yaerbof teu deuvma dawqtawvluf armyav deuv anr-a laer, 1189 deuv, deuvzaq lawr. 3173 deuv. Yorhaq deuvma 1, deuvma 3 deuvzaq 16 aer nya-awr nae nar maeqhu paw-aq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 aer nya lar-eu laer ghae mae, arlawq. Tov nar 3171 deuv tav maqpar dzer mya mae, arlawq. Ok, teumirnae ya laejae nga siq, arlawq. Nar bof-eu ghaq armyav ghaq laer, 40 ghaq, bof-eu arkhof aryamq 1600 khof ghae-awr nae bof jir-aq, yawoer teu oeq za bir nya jir jeq-a laer. Zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, arlawq de, oeq za bir nya de. Nar yawshuif smq za bir nya aqjir jeq-aq, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof. Ghaqkhaer sanqbof heu-aq, ardanqbae za-anr-a. Zirgaq dzanrgaq, zirgaq dzanrgaq nar Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer heu ngaq pur-aq zirgaq dzanrgaq de. Nar khoergar dzerlar-eu 21 pur-aq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu-aq, panmaeq-eu sanqbof tiq pur taef-a, arlawq. Ya aer bar or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawq Baoq yaerbof. Yaerbof heu smr jeq-a laer aertaq, aqjeq jeq-a laer? Huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv. Aqghoer hawngae keuv aqsur ghaq maqaer nya jeq. Yaerbof laer aer-eu teu smr jeq aqjeq jeq-a laer? Huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv. Arlawq, Baoq huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof pyeuf-a. Miqyaer nae bifnaeq lef-eu sanqbof. Nar Miqyaer-euq dawqkawq anr-eu gar, Miqyaer-euq dawqkawq taef-aer maqngeur, Yeqsur-euq garkawv-a. Nar aqjeq aernar, yaerbof yawoer teu khawf Yeqsur-euq garkawv mae. Yaerbof yawshuif khawf Yeqsur-euq garkawv. Yaerbof yawoer-aq, Yeqsur yawzaq lof-aer daefle mae de laer panmaeq naeqlaf-awr, yaerbof yawshuif-aq, aqkar maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur arlav jaqshir lof-aer zafkale mae de laer panmaeq naeqlaf-euq sanqbof pyeuf-eu mae arlawq. Aqduimaf ghaqkhaer sanqbof garkawv arcuiv hawler ma. Ghaqkhaer sanqbof teu-aq, Lurkaf laer kur ghaq nae bof nga arlawq. Lurkaf laer aernar, Lukas aernar, yawshaef bif-eu, yawshaef bya-eu ghaq laer aermawf nga. Maer Lurkaf nga laer maqkaf jeq nya arlawq. Ngar ardanq bae ngae janrlawq nmr-aq, Lurkaf laer yarkur jeq nga. Arlawq, aqkaq arcuiv bi anr le-eu lawr, Lurkaf laer. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-eu khoerjeq tiqpov navnav aqyawf-eu tsawrmyanr pala khawf aer ma, Lukan authority, Lukan laer khawf kur, aqyawf-euq tsawrmyanr Luk laer kur gar arlawq. De aqyawf bof-eu nar, AD 63 khof-anr ghaqkhaer sanqbof bof-eu. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav AD 33 khof-anr uqdav ler-euq laer aer-awq. De teumirnae, 30 khof-eu yawkaq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav uqdav ler ghaq-eu taf nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq myaqlar-awr, Yurdav mirkhanq-anr, Saqmaqliv mirkhanq-anr, Surliv mirkhanq-anr, Lormav mirkhanq-anr keuvni-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq keuv-ir-awr nae, teungae khof-aq, ghaqkhaer Pawrluv khoerba Lormav meuq-anr jawr nae, Lurkaf khawfni-euq ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer can-euq tiq ghaq pyeuf nga. Teungae Lormav meuq-anr jawr nae bof-eu nga laer povtser dovlaf-euq mae arlawq. Lurkaf sanqbof de deuvma 28 deuv-anr deuvzaq myav deuv-anr nga laer, tiq tanr taf shiq deuv arlawq, tiq deuv noeqtaq-eu laer laejae ma. Aqgeu deuv-a laer, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 aqjox-aer-a laer, aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq, Yurdav-euq mirkhanq-euq lafkhoer hawr-eu, Maqliv mirkhanq-euq lafkhoer hawr-eu, mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Ghoer, maqhaw gar aqjox aer nya-iq. Awq, khoerba hawkhoeq hawkhoeq aer nga arlawq. Ok, yawqpov yawq maqhaw ni aer nya lar taef laer noeqtmq ma mae. Ok, khoerjeq ghaqkhaer sanqbof deuvma armyav deuv-anr-a laer, 28 deuv anr-eu teu nyiq pav laer taef-aer bir nya nga. Ghaqkhaer Beqtuvluv-euq garkawv hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv laer khawf, deuvma 1-anr nae 12-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv-euq garkawv. Nar nyiq pav tiq pav nga lar mar-iq, deuvma 13-anr nae 28-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv. De khoerjeq ngar haiq laer aer noeqtmq arpyar lof daq ma. Ghaqkhaer deuvma 28 deuv anr-eu teu, aqyawf deuvma aqyawf deuv aqjeq garkawv la laer arsaq saqlar ngae-aq, maqhaw ni aer nya jir larni noeqtmq ma. Aqmeq. Smr ghaq aqmeq naeqlaf jeq nya. Arlawq, aer nya lar mae, aer nya lar mae. Nyiq pav bir ngae arlawq, Beqtuvluv garkawv hawr-eu Pawrluv garkawv. Nar smq pav laer khawf bir nya. Smq pav laer bir ngae, sarkir kamq-eu teu guiqlanq dawq gaq khawf-ir-euq tiqtiv-anr nae nar tiqtiv gaq keuv-ir-euq khoer, deuvma 1-anr nae 6-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Kalizaq geuflar-euq garkawv nga. Deuvma 7-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yurdav mirkhanq-anr nae hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq arlawq anr keuvni-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq keuv-ir sarkir kamq keuv-ir-euq. Nar smq pav tiq pav nar, deuvma 13-anr nae 28 khoernar, ghaqkhaer Pawrluv nae gar mr-euq khoer, arlawq aqyawf mirtsaq naqliq gar mr-euq aer sher. Mirtsaq naqliq gar mr-eu laer dov-ir-euq smq dov-ir dov-aq arlawq. Khoer tiqpov-ir nae ghoflar, par dov-ir-awr par mr-awr nae par ghoflar. Nar arsaq saqlar ngae khoerba Lormav mirkhanq-anr keuv-ir keuv teumirnae smq pav bir nya. Yeqlursaqlaeq meuq-anr, Yurdav arhaw Saqmaqliv-anr hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni-euq arlawq, mirkhanq yawqkhanq yawq-anr guiqlanq dawq gaq keuv-ir-euq. Teumirnae, nawr jan-eu teu lawr, uqshoe aqcaqra hawr-eu arpar sarkir kamq-eu zawr meuq mir-a. Nawq-euq mawrdo-anr nae nar, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu paeqzaq teu nawq-euq Yeqlursaqlaeq mae. Nar nawq-euq aqyuif aqnyir nar, nawq-euq Yurdav nar, aqcawq pu-anr nar, Saqmaqliv nar, khoertaf nar, mqdzer mirdzer keuvni guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir-eu sarkir kamq nya taef. Aqmeq. Teumirnae nawq-euq ghaq nae maqngeur-eu, nawq-euq baoq nae maqngeur-eu, yawshawr saflar-euq baoq baqdanae mrnya taef-a. Teumirnae ngar guiqlanq shar-eu lafkhoer heu laeqhmq le. Maeqjir taef-aer maqngeur-eu, aqdir aqmar yawshawr saflar zafkale-awr, aqdui hageuf-awr nae lafkhoer nae lafnyir keuvni parlar nyani, uqdzanr lar ghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni yawshuif shuif-aer Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-awr lavzif lavshawr nae zmq daeflar-awq. Teumirnae noeqtmq ma. Aqdui jan-eu jeq heu yawqha taef-aer maqngeur-eu yawqha paeqzaq, yawqha paeqzaq taef-aer maqngeur-eu yawqha tsawrjeuq tsawrca, yawqha tsawrjeuq tsawrca taef-aer maqngeur-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nyani laer noeqtmq ma arlawq. Yaerbof uqdzan deuq ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Khoerjeq yawshawr saflar teu-aq, Miqyaer smr ghaq-anr nae tiq ghaq nga. Arlawq, Miqyaer smr ghaq-anr nae tiq ghaq. Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bi oe-awr, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu khoer-aq, aqdui-anr aqjeq muiq-eu nga laer aernar, yawshawr saflar bifnaeq laf ma laer aertaq. Hageuf-eu tsawrhaq za mae. Arlawq, yawshawr saflar za ngae tiqjawr baoq za mae. Baoq za ngae tiqjawr sarkir kamq lar mae. Arlawq, ardanq bae ngae sarkir kamq aer teudawq mawrdzawr laer khawf geuf-eu maqngeur ma-iq laer bawqdzaq le. Arlawq, mawr-eu jeq dzawr-eu เป็นพยาน arlawq, mawrdzawr laer aerkhawf ni sarkir kamq-eu laer geuf taef-a laer aer-eu mirnae, sarkir kamq-eu laer aer-eu dawq-aq, taq-aer dawq nar เป็นพยานฝ่ายเรา laer aer nga lawr. Nar, Heqlesar dawq nar, Paqlav dawq nar witness laer aer nga lawr, witness. Arlawq, nar, Heqlesar dawq nar martyr aer nga, martus laer sheq. Martus, martus aernar, jan-awr shirdan peuq-eu gar keuvni ngaeq-eu kamq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, nawr kamq haw maqlaq? Naqbawr bi yaeq ma-aer laer aer gar yaghaq mae. Naqbawr bi yaeq ma, ngeur nga laq? Uqduq bi tov ma, tsof nae bi dae ma laer khawf par aer-a siq arlawq. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer-aq taqkamq laer aertaq, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur. Nar ngeur-eu jeq ngaeq-eu teu aqjox nga aernar, sarkir kamq-eu aer-eu heudawq-aq, shir peuq-eu gar aermawf nga. Jan-eu jeq-eu gharduq shir peuq-eu gar, shir gar keuvni khawf ni-eu ngaeq ma laer sarkir kamq-eu teumirnae zawr muiq-eu dawq mae de. Nar teu-aq, yawqha-euq ghaq nae maqmr mawf-a, maqmr nya. Aerkhawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar, Miqyaer-euq baoq aqdui naeq-aer jav nar, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr nar, aqdui maqguv ni sarkir kamq peuq ma. Sarkir kamq peuq ma aer sher. Ngaq ghaq lawnmr arcuiv aer dovlaf mya. Aqjeq laer ya aer-a laer? Aqjeq laer? De, heudawq tiqkawv lof-aer paraer ma tiq nyiq smr. Yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. De teumirnae, guiqlanq dawqmaeq-eu lafkhoer sarkir yakamq mae. Sarkir kamq-eu lafkhoer guiqlanq dawqmaeq-eu khawf anr-eu mae. Nar teumirnae, haeq heu mae, sarkir kamq-anr nae sarkir kamq gar janlar-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq teumirnae, de khoerjeq nawr guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer ngae tiqjawr, nawq-eu gharduq khavbaev yawkan jeq pyeuf nar, sarkir kamq ma laer, ngar sarkir kamq ma laer aer sher. Sarkir kamq-eu teu-aq, yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq, yawqha-anr pyeuflar-eu jeq, de, baoq zawr anr-a. Tiqghaq-iq nawq nae yamawr-eu teu-aq maqngeur-a. Nawq nae yagaq-eu teu-aq maqtsaq laer maqaer lar nya. Nawq nae aqdir aqmar yapuq yamawr-eu teujeq tsafgaq dzawrgaq ngae tiqjawr, Miqyaer zmq-awr nae aqcawq Yeqsur-anr janlarni zmq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae hae iqnan de, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq laer paraer sher. พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Aqbar aqsurghaq nae tawq ngeur ngaq arlawq, drone nae zmq nae tawq-eu paq nga. Ngar laer noeq le khoerjeq, mqtav mirkhanq-anr lekeuv nar, mawrmawf baebae-eu video aqhmq hmq ma. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae, aqjox ghofdav ler nga laer arlawq. Ngar khoerjeq Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler aer-eu jawrduq-eu heugar lawr. Saqloq gawqjawq Beqtaqnir pu dawqpae heugar nae ghofdav ler mae laer aer mirnae, khoergar nyiq gar smq gar jav, Kalizaq mur nyiq mur smq mur, yawqha nae yawqha Yeqsur heugar nae ghofdav ler-a laer aer-eu arlawq. Nar, tiqgar mar ngar dzaeq, aqkuir paeqzar lawr, khaqlo-anr nawq anr ghae taq-awr nae, jav, laer เป็นรอยเท้าลึกในหิน lawr. Nar, maqsiq, aqyawfmaf noeq nae-aq, Yeqsur จรวด tif nar nae-euq bumq laer tanqdav lef-eu mirnae-euq รอยเท้า baw-ir nga laer noeq-eu lawq maqsiq, aqjeq mirnae maqsiq arlawq. Aerkhawf khoertsanq khoerlanr mae laer yaerbof lafkhoer aertaq mae arlawq. Aqgeu hmq-anr tsaq law maqsiq, aerkhawf tsaq-eu tiqjeq lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, shawrjaev ni daef-awr, bi tafsaef-awr, bi bafpanq-awr, ghofdaef lar-awr, ghofdav ler-awr tiqpov par zaq kale mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq mirnae, aqjeq jeq toeqmaeq nga aernar, aqjeq laer mq-anr nae oe-eu mae. Teumirnae ghofdav ler-eu teu-aq, aqyawf oe-eu, aqgar nae oe-eu nar khoergar ghofler-eu nga laer toeqmaeq-eu nyiq jeq jeq ghofdaef lar-eu mae. Arlawq, aqyawf shir-eu taef-aer maqngeur, ghofdaef lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, bi bafpanq-eu mae. Arlawq, bi bafpanq-eu taef-aer maqngeur, aqjeq laer bi tafsaef-eu mae. Nar ngaq jeq tiqjeq, parzaq kale-eu mae. Arlawq de, aqyawf parzaq kale mae. Teumirnae yawrzaq pyeufle-awr nae bi tafsaef-awr, bi bafpanq-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav le-awr nae, arlaqjaqshir lof-aer tiqpov zafkale-eu yawduq baw mae. Arlawq de, teumirnae Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq laer paraer sher. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq de, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. คริสเตียนต้องพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต de. Yeqsur mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr nae daefle-aq de. Tiqghaq navnav aer-a, shiqshaq jir piluf-eu mirnae laer aerghaq-euq taf nar aqjeq laer aerlar laer ghaenya-eu. Maqmuiq-eu jeq yamr mir-a, maqmuiq-eu jeq mrlar nya, maqmuiq-eu jeq yamr mae laer, maqdzaq par ghae jeq dzaq, maqdawr par ghae jeq dawr, maqmr par ghae jeq mr-eu. Aermar Yeqsur khawf shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae. Aerkhawf iqbax tiqjeq-iq maqmr-a laer aertaq. Aqjeq mirnae la aernar, Yeqsur yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae daef-euq nga laer mawrlar mae. Teumirnae aqdui khawfni Yeqsur Kali lof-aer shawrjaev ni daef-awr baoq anr lafkhoer mrmawf nar, yawshawr saflar-anr yaghoe nga laer mawrlar mae de. Tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae de. Yawshawr saflar-anr ghoe ngae tiqjawr, aqjeq-aq, tiv, Miqyaer-euq baoq za-eu mae. Uqshoe aer gui maqlar aqduimaf. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqyawf zafkale mae de hageuf-awq. Arlawq, tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiq nyiq smr, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teumirnae, ardanq bae-eu jeq-aq, Yawshawr Saflar hageuf ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar-anr ghoe ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar nae bisheuqghae ngae tiqjawr aqjeq za nga laer, baoq za-eu mae arlawq. Baoq teu aqjeq laer aermawf la laer irnov haw-ir ma arlawq. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq aqjeq za nga aernar, saflar-euq lafsawq za-eu mae. Saflar-euq lafsawq za-eu mae. Saflar-euq lafsawq laer 1 Gawrliqtu deuvma 12, 1-anr nae 12-ir keuvni-euq lafsawq ghoeq jeq aertaq-euq de. Yawshawr Saflar arsiq ghoeq siq aertaq-euq lof-aer lafsawq, Yawshawr Saflar-euq lafsawq jir ghoeq jeq aertaq. Aerkhawf dawqtawvluf maqngeur haeq gar, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7-ir keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf muiq-eu saflar-aq tiqghaq taef mae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq tiqghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiqghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. De, yawqghaq navluf lafsawq za-euq mae. Haeq ngar narhaq nya. Ngar lafsawq maqza laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr arcuiv aernaeq laer ghae-euq beu. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr awqgui khawf gui, ngar ngaeq-eu khawf heumyav pov ngaeq. Yawqghaq navluf lafsawq za mae. Kharcuiv-eu tiqjeq. Aerkhawf ya aer lef nar tiqjeq taef-aer maqngeur za taq. Teumirnae, ngar Yawshawr Saflar-euq lafsawq za ma aer sher. Aqmeq. Yawshawr Saflar-anr aqdui lafkhoer jawrle ghaq-euq mirnae, smr jeq tiqjeq, Yawshawr Saflar-anr ghoe ngae tiqjawr, saflar-eu arsiq siqle-eu mae. Heu aqduimaf dzaw laf ma lawr arlawq. Heu, mirnuir khof-anr nae dzaw ngaq heu jir arlawq. Ghaqkhaer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 keuvni arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5:22 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Haeq heu-aq tiqdzerdzaq-anr ya aernar, Yawshawr Saflar arsiq heu-aq Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf mae. Teumirnae nymq-mr Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf baebae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni, Yawshawr Saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. Deq ghoe ngae tiqjawr baoq za, lafsawq za, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-eu mae arlawq. Haeq nymq-mr Ghaqkhaer deuvma 1-anr, deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma. Tawrpirluv-or, ngaq nae bof-eu sanqbof yawbae pur-euq lafkhoer, Yeqsur nae mrdanq bae-awr maeqbanq danq bae-euq dawqtawvluf-anr nae, Yeqsur Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaqkhaer deuq-anr dawq bif ya-awr, mqtav bisheuq davlef-eu gar keuvni boftaq-euq ma. Aqyawf shaqzanq daq ghaq-eu nar, yawduq baw-eu sarkir ghawqmya jeq nae aqyawf daefluf-eu ma laer ghaqkhaer deuq-anr bimawr-euq mae. 40 nan-euq lafkhoer aqyawf-euq mawrdo aqyawfmaf-anr bimawr-awr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv jamaeq naeq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr nawmaf dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Garkawv heu-aq, ngar aer-eu gar nawmaf yagaq-euq mae. Yorhaq-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqkar nar, ghawqmyanr nan maqghae-aer, nawmaf Yawshawr Saflar-euq lafkhoer bartirsaq ya hageuf taef-a. Arlawq, ghaqkhaer sanqbof heu-aq, Lurkaf nae bof nga. Lurkaf nae bof-eu laer aqjox siqlar la aernar, Lurkaf sanqbof lafkhoer khawf ardanq baelar naeq-aer, Tawrpirluv-or, nawq-anr bofnaeq lef-eu ma laer boftaq-euq mae. Arlawq, nar aqyawf aer-eu sanqbof yawbae pur-euq lafkhoer laer aer ngae tiqjawr, Lurkaf sanqbof lafkhoer. Teumirnae, Lurkaf sanqbof nyiq pur bof nga, aqgeu geur pur nga laer, Lurkaf sanqbof hawr-eu ghaqkhaer sanqbof de nyiq pur lof yawmanr-a. Arlawq, Lurkaf hawr ghaqkhaer sanqbof teu nanqmyaq sawr ngae lawr, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer smqbymr bymr ngae tiqbymr byan nga jeq. Arlawq, smqbymr bymr gar nae tiqbymr byan. Nar Lurkaf heughaq ghaqkhaer maqngeur-a. Yurdav tsawrhaq khawf maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf jav ghaq nya zaq aer sher. เป็นหมอ arlawq, เป็นหมอ เป็นด็อกเตอร์ arlawq, khoerjeq nargawr lavsav-eu tsawrhaq tiq ghaq nga. Nar khoerngae yamq lafkhoer ghawqmya ghaq sharnoeq-eu Tawrpirluv aer-eu teu aqsurghaq nga laer nar, aqyawf-euq เจ้านาย aqyawf-euq yawsanr arlawq, Yeqsur-euq garkawv siqnya mawf-eu mirnae, Kalizaq armur-euq garkawv siqnya mawf-eu mirnae, Lurkaf nae bibof-eu nga laer aer-eu mae. Nar Tawrpirluv laer aer-eu teu-aq, de maeqhu paw, khoerjeq lawr, zaqciq nar heulof khawf myanrnya taef-a de. Tawrpirluv laer maqngeur nar, aqcawq dawq-anr nae maqngeur, Heqlaeqsav dawq-anr nae maqngeur, Aqkaq dawq-anr nae khawf myanrnya taef-a. Tawrpirluv aernar aqjeq laer aermawf nga aernar, yaergaq laer aermawf nga. Yaergaq aer sher. Yaergaq, Miqyaer gaq-eu ghaq, Miqyaer-anr gaq-eu ghaq laer khawf aermawf nga. Tawr aernar Theos aernar Miqyaer, Pirluv aernar Philios laer heugar nae lar nga arlawq. Tawrpirluv teumirnae yaergaq, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer gaq-eu ghaq laer teumirnae, tiqdzerdzaq-anr aernar khoerghaq-anr bofnaeq-eu khawf ngeur nar, tiqdzerdzaq-anr aernar, Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq aqduimaf-anr khawf bofnaeq laf-eu jeq pyeuf nga laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae, nawr Tawrpirluv ma laq? Ngar Tawrpirluv pyeuf ma aer sher. Tawrpirluv-or, Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Aqmeq. Nawr Miqyaer gaq ma laq? Teumirnae Tawrpirluv-or laer bof ghae-euq khoer yawzeu baw-eu lafkhoer bofnaeq nga arlawq. Narhaeq aqyawf aer-eu yawbae pur-eu lafkhoer-aq, Yeqsur nae mrdanq bae-awr, maeqdanq bae-eu, mrdanq bae, mr-eu jeq mrdanq baelar-awr, maeq-eu jeq maeqdanq baelar-euq garkawv bof-anr taq maqjeq. Lurkaf sanqbof lafkhoer-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr aqjox daefle la laer bof-anr taq-awr nae, Yeqsur nae mr-eu zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq, bisiq bimawr-eu jeq, hawr-eu aqyawf nae dawqmaeq dawqtsov tsov taq-eu deuq bof-anr taq ma laer aertaq. Nar, maeqjir-euq laqlaq, ghaqkhaer sanqbof larkeuv nar, Yeqsur nae mrtsaf lef-eu garkawv boftaq mae de. Aerkhawf Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu maqnga laq? Yeqsur aqyawf-euq mawrdo-aq, mq khoertav ghofdav ler mae. Aerkhawf aqyawf-euq ghawrmawr mirtsaq khoertav jawrluf-a siq. เราเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ Kalizaq armur-a. Teumirnae, Lurkaf sanqbof lafkhoer aqyawf nae mrdanq bae-awr maeqdanq bae-euq khoer, Kalizaq armur-anr aqdui ha-anr ghoe-awr nae aqyawf gar mrluf-a siq. Aqyawf Kalizaq armur ghoe-awr nae maeqluf-a siq. Teumirnae, Yeqsur-euq danzar dan-awr nae aqdui yamr tsaf lef-a. Teumirnae aqdui Yeqsur-euq danzar dan-awr nae yamaeq tsaf lef-a. Teumirnae, maqjir-a siq de, maqjir-a siq. Aqdir aernar, khoerjeq ngar uqshoe aer-eu ghaqkhaer sanqbof deuvma armyav deuv-anr-a laer, 28, 28 deuv taef maqngeur-a de. 29, 30, aqduimaf daefluf-eu heu, Yeqsur Kali nae mrdanq bae-awr maeqdanq bae-euq khoer, mrdav tsaf lef-awr maeqdav tsaf lef-eu jeq pyeufluf le de. Teumirnae, Lurkaf sanqbof khoer-aq, mrdanq bae-awr maeqdanq bae-euq nar, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer-aq, mrtsaf davlef-awr maeqtsaf davlef-eu garkawv khoermawr lar. Ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr nae, zaqlanr deuq-anr ghoe-awr nae, Kalizaq armur ghoe-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq taef maqngeur, Yurdav mirkhanq, Yurdav mirkhanq taef maqngeur, Saqmaqliv mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq taef maqngeur, mqdzer mirdzer keuvni-euq mr-ir-euq maeq-ir-euq garkawv byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Haegar deuvzaq nyiq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, Yeqsur yawshawr saflar-anr ghoe-awr arlawq. Teumirnae, Yeqsur shiqshaq jir pi-awr nae daefle-euq khoer-aq, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yawshawr shawr-aer daefnya, baoq huiq-eu lafkhoer mrnya-euq jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae, Yeqsur Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq, ngaq nae mr-euq myav maqtser nawmaf khawf mr taef-a. Aqyawf mqtav mirkhanq-anr jawrler-awr nae Aqda Miqyaer tanqshar ler ma laer-a. Aqdui yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mr ngae tiqjawr, Yeqsur lof-aer mrnya-awr, Yeqsur navmaqtser par mrnya taef-a laer aertaq. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae-aq, aqyawf tiqgar tiqyamq lafkhoer tiqgar tav maqjawr nya. Aerkhawf, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler nar, yawshawr saflar bif lef-eu nar, Miqyaer yawqghaq navluf naeq-aer jawr nae, mircoer yawqcoer navluf irbyan nya-eu mae. Arlawq, teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur nae gar mr-euq khoer, mrdanq bae-euq khoer, maeqdanq bae-euq khoer, mrtsaf dav lef-eu jeq ghaqkhaer sanqbof lafkhoer gar mawrlar mae. Arlawq, deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf shaqzanq daq ghaq-eu nar, yawduq baw-eu sarkir ghawqmya jeq nae aqyawf daefluf-eu aqjeq-a bimawr-euq. Arlawq, teumirnae, khoerjeq heu ngae-aq, 120 ghaq uiqler taq-awr jawr nga. 500 ghaq byanni mawr-a. Tiq ghaq sar-iq tiq ghaq, 1 Gawrliqtu deuvma 15 lafkhoer byacaevni mawrlar mae. Arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-euq ma. Daeflar ma de. Tiqpov taef-aer maqngeur, ghawqmya pov, tiq ghaq taef-aer maqngeur, ghawqmya ghaq-anr maqbi zanqler paq-aer maqngeur-a laer maqya aer paq-aer byacaevni nar ghofdaef lar-awr nae, armyav nan jawr-aq laer, 40 nan, 40 nan jawr-aq. Nar 40 nan jawr nar, Yeqsur aernaeq-a, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer maqkeuvle minav-aer taq irdov, yawshawr saflar maqza minav taq irdov, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer dawqtawq laer taq. De, dov-ir taqkawr aer sher. Taq dov-ir dawqtawq. Yawshawr saflar za-awr nae taef dov-ir laer. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar khoer zafkale ngae tiqjawr, aqdui-anr bartirsaq mrnaeq. Yawshawr saflar, bartirsaq aernar daeqpuf-eu laer aermawf-aq, ircuf-eu bartirsaq mr-eu laer aernar, ircuf-anr daeqpuf-eu. Nar teumirnae, yawshawr saflar-euq bartirsaq mr-eu nar, yawshawr saflar-anr bi daeqpuf-eu. Ngaq-euq daefzir aer sher. Yawshawr saflar bartirsaq hageuf ma. Ngaq-euq daefzir yawshawr saflar lafkhoer bi daeqpuf ma. Hae, Yeqsur aer yaf-euq mae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir siq. Sanqbof maqdzaw jir-eu gar taqdov-ir siq. Miqyaer-anr maqsiq duq gar taqdov-ir siq. Yawshawr saflar tiqbyan ni maqza-eu siq khoer-aq taqdov-ir siq. Nawq-euq ghaq nae taef-aer maqghaqler-a. Nawq-euq shiqshaq jir nae taef-aer maqghaqler-a. Aerkhawf yawshawr saflar ghoe nar mrpyeuf nya mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf-eu jeq aqjeq lar laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni, yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-euq mae. คริสเตียนต้องพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต de. Heugar uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 2-ir keuvni tiq nyiq smr, Yeqsur nae mrdanq bae-awr maeqdanq bae-euq dawqtawvluf-anr nae, Yeqsur yawshawr saflar-anr ghoe-awr aqyawf nae tserdov taq-euq ghaqkhaer deuq-anr dawq bif yaf-awr, mqtav bisheuq davlef-eu gar keuvni boftaq-euq ma. De teumirnae, dawqma dawq-aq aqjeq laer Yeqsur yawshawr saflar-anr ghoe-euq mae. Teudawq-anr teumirnae, iqbax maqanr-eu byan duidui-eu Miqyaer-euq zaqyo khawf yawshawr saflar-anr yaghoe ma-iq. Nawr ngar aqdui Kalizaq mar nga dzaeq maqghoe paq nga laq? Yaghoe mae. Yawshawr saflar nae yaghoe mae. Yawshawr saflar nae yabi sheuqghae mae. Aqdui baoq zani, yawshawr saflar-euq lafsawq zani, yawshawr saflar-euq arsiq siqle nyani gharduq, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 38-anr, khoerjeq Yeqsur Kali gar mr-euq garkawv yawluiv luiv-aer aertaq-euq deuq zawr muiq-eu yaerbof tiqdeuv mae. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr, naef sanqpaq khaeq-awr khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Yawshawr saflar aqyawf khoertav jawr nae, yawshawr saflar ghoe-eu mirnae, aqde, Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 18 lafkhoer khawf aertaq, yawshawr saflar ngaq khoertav jawr-eu mirnae, khoerjeq myavbaef bimawr lar nya, paftawf taq-eu deuq puirpyaeq, arlawq kuv-eu jawr deuq puirpyaeq, irshaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir ma laer aertaq khoer-aq, yawshawr saflar ghoe-eu nae nga laer byacaevni mawrlar mae. Arlawq teumirnae Yeqsur hawr-eu yawshawr saflar garkawv or daefle ngae nae arlawq mawrlar. Yawshawr saflar baqdanae Maqli-euq lafkhoer tsaevler nga. Bartirsaq hageuf ngae khawf yawshawr saflar sheuqghae-eu mirnae, nar, tser mr-eu jeq-anr, khoerjeq 40 nan dzaqshuif-awr nae jawrghaq nae ghoflar ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqyawf nae jawr nae baoq tiqbyan ni ghoflar-eu mae laer aertaq arlawq. Murjur jur-eu gar daq ngae khawf, yawshawr saflar aqyawf nae jawr, guiqlanq gar mr ngae arlawq, baoq lafkhoer mr ngae de. Haeq laer narhaq-eu tiqghaq na, Yeqsur khav jeq-aer ghae jeq, zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu, bisiq bimawr-eu jeq mr-eu khoer, aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae mr-euq laf laq? Maqngeur nar, tsawrhaq shiqshaq pyeuf gar nae yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mr laf laq aernar, myaqmyaq ni-aq byacaevni mawrlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf shiqshaq jir piluf-eu khawf yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mr-euq nga laer mawrlar-euq de. Teumirnae, Yeqsur khawf yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mr-euq ma-iq, aqdui khawf yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae mr nar, khav jeq-aer ghae jeq, bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq khawf yamawr nga laer noeqkanr danr mae arlawq. Nar ghofdaef lar ngae khawf yawshawr saflar nae bi ghofdaef lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir khawf yawshawr saflar-anr ghoe ngae tiqjawr aqjox muiqlar laer, tiq, Miqyaer-euq baoq za-eu mae. Nyiq, saflar-euq lafsawq za-eu mae. Smr, saflar-euq arsiq siqle-eu mae. De teumirnae, yawshawr saflar-anr ghoe kar-eu. Haeq teumirnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni, yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. คริสเตียนต้องพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต Nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. De Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae, mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir kamq doe-ir nya-eu mae. คริสเตียนเป็นพยานไปทั่วโลกได้โดยพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ de. Uqshoe-aq daefnya mrnya ni nar nymq-anr tsaqtsov-awr nae sarkir kamq-ir nyani gharduq, yawshawr saflar-anr ghoe ngae tiqjawr, arlawq Miqyaer-euq gar mrnya-eu mae. Zeqkaqlir deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, ghaq nae maqngeur-eu, baoq nae maqngeur-eu, ngaq-euq saflar baqdanae mae. De, teugar ghaq hawr baoq aer-eu teu-aq, tsawrhaq-euq ghaq nae maqngeur, tsawrhaq-euq baoq nae maqngeur, yawshawr saflar-euq ghaq, yawshawr-eu saflar-euq baoq nae mrnya mae laer aermawf-a de. De khoerjeq Miqyaer yawqghaq navluf-anr Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-a. Aqdui-euq ghaq nae maqmr nya. Aerkhawf, aqyawf-euq ghaq-anr ghoe nar, aqdui mrnya mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 nae 20 keuvni tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni muir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. De khoerjeq, aqdui aqyawf-euq khaerdawq narhaq nar, aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrluf ma jer. Yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawrnaeq laf ma laer aer-eu mae. Arlawq teumirnae, aqdui aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr ghoe-awr nae-euq irkar-eu พัดลม tiqpov OK, Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 6-anr nae gui ghae ma de. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqyawfmaf uiqler taq-awr jawr ngae, Yeqsur-anr narhaq-eu, Sanqpaq-or, nymq-mr nawr Irsaqleqlav tsawrhaq yawqhar yawqha parbi uvlanr-eu laer ghae-eu ma lor. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqda aqyawf-euq aryaq-euq lafkhoer aryamq arlawr paftaq-eu gar nawmaf siqnya-eu laer maqya ghae-ar. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Arlawq, uqshoe Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 nae 20 khoer-aq, mirkhanq doeni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq aer-eu khoer-aq, aqjox ya janr la aernar-aq heu mae. sarkir yakamq ir-eu. Nar sarkir aqjox kamq ir nya la aernar, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, yawshawr saflar-euq baoq aqjox ghoe za nya la aernar, yawshawr saflar-anr hageuf ngae tiqjawr de. Khoerjeq heu ngae-a de, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu aqyawfmaf nae jawr-eu 40 nan byanni jawrghaq ngae nga. Arlawq, jawrghaq ngae Sanqpaq Yeqsur-aq, heu 40 nan-euq lafkhoer-aq, tiqkhaeq nar oermawr, tiqkhaeq nar caevbyov, caevbyov nar mawr, tiqghaq-anr tiqpov dzoer laer, aqjeq mirnae heulof janr laf? Ngaq narhaq-awr nae povtser haw-le. Aqjeq mirnae tov janr nga aernar, povtser haw ngae-aq, aqyawfmaf Yeqsur-anr aqyawfmaf myavnuiv nae maqya mawr khawfni-eu, Yeqsur-anr ghoecoer jancoer nga laer biduq larni gharduq nga laer povduq le. Deuq teumirnae, haeq aqdui jan-eu ghoe-eu, aqdui dawqpae taq-eu tsawrhaq aqdui maqya mawr, aqdui dawqpae maqjawr law hawrkhawf, aqdui dawqpae aqsurghaq jawr-eu tsaq, Miqyaer jawrluf mae, yawshawr saflar jawrluf mae de. Nar, zaqlanr deuq narhaq nga, Sanqpaq Yeqsur-or, nymr pov nawr nawq-eu baoq smq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Lormav-euq dzoeqdzaq-eu uqmov nae bibuq ir laer ghae ma laq? Arlawq, zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq zirgar, dzanrgar siqnya nga. Irsaqleqlav tsawrhaq teu de, sanqpaq Sawrluv nar sanqpaq Daqbir dzoeqlar, sanqpaq Daqbir dzoeqlar nar sanqpaq Sawrlaqmoq, sanqpaq Sawrlaqmoq dzoeqlar ngae mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav ir-aq, laftav khanq-anr Irsaqleqlav mirkhanq laer kur-eu khoer, Aqsurliv nae Yeqsur maqdaef le minav-aer, AD, BC 722 ngae khof Aqsurliv nae bideuv dzaq-awr, lafov khanq Baqburloq nae BC 586 khof-anr bideuv dzaq-awr, khoertav nar, AD, BC 340 khof jav ngae, Heqlaqsar nae bideuv dzaq nga. Nar heu ngae-aq, Lormav nae bideuv dzaq-awr nae Lormav dzoeqdzaq mr-eu uqmov, Lormav dzoeq-eu uqmov jawrluf nga. Lormav dzoeq uqmov, khoerjeq myawqtaf jeqtaf taf-eu khawfni-eu, arlawq Lormav tsawrhaq-anr yashaq-eu mirnae, aqyawfmaf aqcawq-euq zaqkhav maqpar geufmawf-a, aqcawq-euq lafov maqpar jawrmawf-a. Yeqsur-or, nymr pov-aq nawr bibuq-ir laer ghae ma lor. Yeqsur aerkhof naeq-a, maqbi buq-ir, aqmyan bibuq ir-eu, buq teu-aq nawq aryaq maqngeur-a. Aerkhawf Yeqsur aer-eu-aq, nymq mr ler ghae teu-aq, Yurdav tsawrhaq-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, mirkhanq khanqlanni mirtsaq tanqkhawr tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq-anr taf-a. Yawqjeuq yawqca navluf-anr saflar paw taf-a. Mqtav mirkhanq-anr-euq dzoeqdzaq pyeuf-a laer panmaeq naeq mawf-eu mae. Arlawq khoerjeq haeqgar Yeqsur zaqlanr deuq-anr aerkhof naeq gar hawngae tiqjawr. Teumirnae, de, Miqyaer-euq dzoeqdzaq, Miqyaer uvlanr-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq pyeuf-awr nae Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, yawqjeuq yawqca navluf-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawqkhanq yawqmir navluf-anr aqyawf uvlanr mawf-eu mae. Nar, aqdui-anr ghoe-awr nae, arlawq, aqyawf-euq mirkhanq bihuiq lar mawf-a. Teumirnae Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni laer aer ngae tiqjawr, guiqlanq gar mr-awr, guiqlanq dawqmaeq sarkir kamq ngae, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar mae. Aqmeq. Teumirnae, aqjeq-a laer Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlar ni, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae, mqdzer mirdzer keuvni sarkir kamq doe-ir nya-eu mae. คริสเตียนเป็นพยานไปทั่วโลกได้โดยพึ่งฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ De teumirnae, aqdui mr-ir-eu teu-aq, aqdui-euq dzawr sawr-eu, aqdui puq mawr-eu, aqdui-euq ghaq nae maqngeur-eu, aqdui-euq baoq nae maqngeur-eu, yawshawr saflar-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawshawr saflar-euq baoq baqdanae aqdui mr-ir nya mae. Arlawq, haeq ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heu aerpov aerlav lav de le de. Teumirnae noeqtaq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Haeq heu mae. Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-eu aer-eu-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-aq, mirtsaq teu navmaqtser-aq, tsawrhaq-euq daefzir, tsawrhaq-euq nuima nga. Nuima teu Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq mirkhanq pyeuflar, Miqyaer dzoeq-eu, Miqyaer uvlanr-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae tiqjawr, haeq heu nga. Arlawq, Miqyaer-euq arpyar mirkhanq doeni guiqlanq dawq bi gaq doe-ir mawf-eu, aqdui-anr sarkir bi kamq-ir mawf-eu, Yeqsur-aq shir-euq khawf ghofdaef lar mae. Yeqsur-aq daefluf mae. Yeqsur-aq cawba nya mae. Yeqsur bibuq-ir nya mae laer sarkir kamq-ir-eu maeq-ir-eu gharduq arlawq. Haegar ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heugar dawqma smr dawq-anr ardanq bae-eu dawq-aq, yawshawr saflar. Yawshawr saflar de, yawshawr saflar-aq, smr tif Miqyaer nga. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, yawshawr saflar. Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, smr yawq Miqyaer-a. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu tiqpov siq aqjeq laer, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu. Nar teumirnae, yawshawr saflar heu khawfni-euq, yawqgar navluf jawr-eu, yawqjeq navluf siqnya-eu, yawqjeq navluf janrnya-eu, aqdui naeq-aer jawrle-eu aer sher. De, jawrle ngae tiqjawr, uqshoe ardanq baelar ngae aer-eu lof-aer, baoq za, haegar lafsawq za hawr-eu arsiq siqle-eu mae. Nar, dawqma nyiq dawq tiqdawq-ir ma. Baoq, ardanq bae, yawshawr saflar arsmr tif Miqyaer-anr taf nga siq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq, nawmaf yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Aqmeq. Yawshawr saflar teu Aqda Miqyaer taf-aer teqdzaeq mae laq? Yeqsur taf-aer teqdzaeq mae laq? Maqteqdzaeq-a de. Tiqkawv dini Miqyaer pyeuf-a. Uqshoe aer-eu lof-aer, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya, yawqjeq navluf janrnya. Mqbae mirbae bae ngae khawf, yawshawr saflar khoergar jawr taq-awr nae bae-euq ghaq pyeuf mae. Bosav-eu ghaq pyeuf-eu taf, bibuq-ir ghaq khawf pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae, dawqma yawbae dawq-aq yawshawr saflar. Dawqma nyiq dawq tiqdawq-aq baoq. Baoq aer-eu teudawq-aq aqjeq lar laer Heqlaeqsav dawq-anr nae, dunamis, arlawq, danama, dunamis, arlawq, dunamis aer ngae tiqjawr, miqdzaq bifduq, dynamo, arlawq, dynamo khoer miqdzaq bymqduq, miqdzaq dovlar duq laer aermawf nga. Teumirnae, yawmuiq jeq mr-eu dawqpaeq duqpur, yawshaef bya-eu dawqpaeq duqpur pyeuf nga. De, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr nar, yawmuiq jeq mrdov laf-eu, yawtsaq jeq mrdov laf-eu. Nar nyiq dawq tiqdawq-aq, dynamite, arlawq, dynamite aernar bafpur maeqsiq de, khaqlo gawqjawq bawpav ghae-eu, arlawq, teu, dynamite, arlawq, bafpur maeqsiq-anr nga. Maqmuiq-eu jeq bawpav-eu lavbyov laer khawf dawqtsuif tov jav nga. Arlawq teumirnae, yawshawr saflar-euq baoq laer aer ngae tiqjawr, nar, smr dawq tiqdawq-aq sarkir laer aer sher. Sarkir laer aer ngae tiqjawr, Heqlaeqsav dawq nar marteur laer nga. Arlawq marteur, nar martus laer khawf aer nya mae. Martus laer aer sher. Martus laer aer-eu teudawq-aq, aqjeq laer aermawf-eu nga laer aernar, sarkir kamq-eu. Aerkhawf, iqnan martyr laer aernar, jan-eu baqdanae shirpeuq-eu tsawrhaq laer aermawf nga. De khoerjeq yawjeq majeq, nymq-mr mirkhanq doeni Yeqsur-anr jan-eu mirnae bikhaeq-eu bisaef-eu gar cawba-eu armur, aqyawfmaf martyr ministry laer kur-a. Arlawq, tiq mur jav-awr nae, garlar-eu mirkhanq-anr khawfni-eu bitae-eu aqjeq gar khawfni-eu khar ghaenya lof-aer cawba-eu laer arlawq. Teumirnae, nawr jan-eu jeq gharduq daq peuq ma laq? Khaeq-anr khav-eu jeq keuvle khawf, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer peuq ma laq? Yeqsur ghofdaef lar mae laer aer gar uirlar gar nawr daq coer ma laq? Arlawq teumirnae, sarkir laer aernar, jan-eu jeq-eu gharduq daq coer-eu laer aer sher. Jan-eu jeq-eu gharduq-euq daq peuq-eu, jan-eu jeq-eu gharduq shir peuq-eu. Panmaeq deuvma 12 deuvzaq 10-eu lafkhoer-aq, Kalizaq-anr uqcif nanghanr maqnaqler ni iqbax taq-eu ghaq jawr-a laer aertaq. Uqcif nanghanr maqnaqler ni iqbax taq-eu ghaq khoer aqsurghaq nga aernar, naef sanqpaq-anr naef saqdaq-anr aer-eu mae. Nar panmaeq deuvma 12 deuvzaq 11 lafkhoer haeq laer aertaq. Aqyawfmaf nar Kalizaq de. Yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu aernar beu iqbax taq-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Sarkir kamq baqdanae, arlawq, jan-eu baqdanae shir khawf shir peuq-eu mae. Teumirnae shir khawf shir peuq, Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr aqyawfmaf sarkir kamq baqdanae naef saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Daef teumirnae, khoerjeq sarkir kamq teu baoq zawr anr-a de, guiqlanq zawr pyeuf-a de, zawr muiq-a. Teumirnae Miqyaer-euq yawmuiq maqja naeq-aer taqghae aqcawq-anr, Miqyaer-euq yawmuiq aer sher. Aqcawq-anr janaeq ma. Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf mae. Ngar Miqyaer-euq yawmuiq aqcawq-anr janaeq ma. Sarkir kamq ma. Daef khoerjeq sarkir kamq-eu teu aqjox muiqla aernar tiq, aqjeq-aq, Miqyaer-anr taqhuiq-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nyiq, saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-a. Uqshoe hawr gui maqlawr arlawq. Uqcif nan'ghanr iqbax taq-eu ghaq-anr Yeqsur shiq, yawrzaq-eu shiq, sarkir kamq-eu hawr-eu shir peuq-eu baqdanae ghaqler nya mae laer. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-a arlawq. Or, teughaq khawf jan nga, ngar jir ya jan nga, teughaq jan nga, ngar jir jan mawf mir-a. Oe, yawqha yawduq lavbaw, yawqhar yawqha yawduq lavbaw ngeur mae-iq, heulof pyeuflar mae, aqdir pyeuflar mae laer sarkir kamq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nar ngaq yaerdan dawq ngaeq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 11 aertaq, Miqyaer gharduq, khoerjeq Yeqsur garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf mae, yaerdan dawq ngaeq-eu jeq pyeuf mae. Heupov pyeuflar-eu lof-aer yawqpov yawqkhawf pyeuflar mae. Heujeq pyeuflar-eu lof-aer yawqjeq yawqkhawf pyeuflar mae. Heughaq-anr pyeuflar-eu lof-aer yawqghaq navluf pyeuflar mae. Heugar pyeuflar-eu lof-aer yawqgar navluf pyeuflar nya mae laer arlawq. Miqyaer-aq daefluf-awr cawba nya mae. Yeqsur-aq bibuq-ir nya mae laer. Teumirnae de, laqkhaq caer guiqlanq dawq bi khawq-ir ni gharduq-aq, aqjeq nga laer, nyiq tiqkawv lof aer par aer ma tiq nyiq smr, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae, mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir kamq doe-ir nya-eu mae. คริสเตียนเป็นพยานไปทั่วโลกได้โดยพึ่งฤทธิ์ของเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Ok. De, ardanq bae jeq aqjeq lar lawr-a laer, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer. Kalizaq Yeqsur lof-aer daefnya mrnya ni-aq, yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae, mqdzer mirdzer keuvni sarkir kamq doe-ir nya-eu mae. Daefnya mrnya-eu taef-aer maqngeur, sarkir kamq-ir nya-eu arlawq. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr mqtav ghofdav ler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae. คริสเตียนมีความหวังเพราะว่าพระเยซูได้ฟื้นจากตายแล้ว และจะกลับมาอีกครั้ง De, aqdui Kalizaq noeqtmq khar za ma. Nawr noeqtmq khar za ma laq? Nawr aqdir jan-eu tsaq nar noeqtmq khar za ma. De, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr mq khoertav ghofdav ler-awr parzaq Kali ma laer aer-eu teu, aqyawf nae mr-euq shar-euq yawqjeq navluf aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 2-anr nae 4-anr keuvni guiqlanq dawq laer aer ngae, arlawq, guiqlanq dawq teu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq laer khawf kur-a de. Aqjeq mirnae, yagaq ngae tiqjawr laqkhaq caer lar-eu, yagaq ngae tiqjawr noeqtmq jeq javlar-eu, yagaq ngae tiqjawr nuima ghaq anrlar-eu mirnae, teu guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr aqjeq-anr aermawf la laer nar, yawawq-awr ya aer nar, kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq teu mae. Ngaq maeqnan aer caw sher, guiqlanq dawq-aq, Yeqsur kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq garkawv mae. De teumirnae, ardanq bae-aer ngae aer maqlawr, yaerbof heu aqjeq la aernar, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawq byacaevni aqgeu gar nae mawrlar la aernar, aqyawf kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq gar nae. Haeqnymr 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 2-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu guiqlanq dawq-anr yawqngaef-aer jan-eu maqngeur-aer, yawmuiq-aer nyaeftaeq taq nar, Guiqlanq dawq heu-euq baqdanae nawmaf yabuq-ir taef-a. Ngaq nae za-anr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae guiqlanq dawq aer ngae tiqjawr, kamq shir-awr shirdan-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq teu-aq guiqlanq dawq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr, ghoeq jeq tser jeq khawf aer nya. Aerkhawf yawluiv luiv-aer ya aer nar, kamq shir-euq garkawv, bibaf panq-eu garkawv, ghofdaef lar-euq garkawv nar, maeqhu paw parya mawr aqjeq nga laer aernar, mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv, ghofdav ler-euq teu khawfni-eu ghaq baq-eu jeq maqngeur-a de. Ghaq zalar paq ghae jeq pyeuf-a. Yeqsur aer-eu, Ngar mq khoertav ghofdav ler nar, nawmaf gharduq muiqdzaeq mae. Mirtsaq khoertav kharjawr siq khoerkeuv ngar tiqghaq naeq-aer jawr nar tiqghaq naeq-aer maqjawr nya-eu. Aerkhawf, mq khoertav ghofdav ler nar, ngar ngaq-euq saflar-anr ghoe-awr nae yawqghaq navluf nae, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yawqghaq navluf nae jawr nya ma. Haeq teumirnae aqdui haeq heu mae guiqlanq dawq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu guiqlanq dawq nar, de, parzaq Kali-a siq. Dzeurlaf ngae pov-aq, yawrzaq lof-aer zafkale khawf, aqkar pov parzaq Kali ngae aqjox-aer zafkale-a laer, arlaq jaqshir lof-aer zafkale-eu mae. Teumirnae de, Yeqsur-euq garkawv-aq noeqtmq-eu jeq bif-eu garkawv mae. Aersheq, aqjeq-a laer maqgaq lar nya. Teulof-aer gaqlar mya tiqpov par aernaeq laf sher. Teumirnae-euq dzawgeuf jeq aqjeq-a laer, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq aqjeq-a noeqtmq khar zaq-eu mae. Aqmeq. Haleluya. Arlawq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq teu aqjeq janr ler-aq? Ghawqdoer doer-eu mirnae-euq, yawjeq maeqjeq Yeqsur nymq mr gar mr jawr maeq laf maqngeur nar, sharsuq ni-euq khoerjeq mqdmr-anr dziq-awr nae, khoer tanqpanq yaev ma arnuiv teuf teuv-aer jawr-eu jeq-a laf? Maqngeur-a de. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-aq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq nar, aqdui-euq jawrduq lavsav ler nga. Aqmeq. Mqmir heu armyav nan ghae nae bae ghaq laer, 7 nan maqngar de, 6 nan taef-a. Mqtav mirkhanq bae ler-eu armyav khof khawvlar mae. 2000 khof aer ghaq byanlar-iq nga. Eqdiq 33 khof-anr ghofler-eu mirnae laer. Teumirnae, 6 nan bae taef khawf heu navni bae muiq taq mae. 2000 khof bae-eu mar dzae, arnavni jawrmuiq-eu ghaq nga. Haleluya. Arlawq teumirnae, mqdmr dziq-eu nae, khoerjeq tanqpanq yaev ma arnuiv teuf teuv jawr taef maqngeur-a de. Ngaq-euq jawrduq ngar sharluf le, aqjeq jeq dawv-anr taq, Sanqpaq Yeqsur de. Nawr shar ma laf, aqjeq bijav bijav mawf nya, nawq-euq guiqlanq aer ma, nawq-euq nymr lafkhoer. Aerkhawf, bitsov-eu gharduq pyur tser bymr tiqbymr jir yabi khof naeqlef nga lawr. Aqmeq. Aqjeq janr ler-a aernar, yawshawr saflar bi oe-euq mae. Uqshoe aer-euq lof-aer aqyawf jawrlaw nmr-aq, aqyawf tiqghaq naeq-aer taf maqjawr nya mirnae, aerkhawf, aqyawf ghofdav ler-awr nae yawshawr saflar bi zafkale-euq mirnae, yawqghaq navluf naeq-aer jawrluf mae. Yeqsur ngaq naeq-aer jawrluf mae. Irkanr paw aqma aqda naeq-aer jawr mae laf? Haer, aqdui naeq-aer jawrluf mae, heugar aqjox jawr nya laf? Teu-aq yawshawr saflar-euq gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq-aq, pirma-euq gar mrluf-eu mae. Aermawf-aq, aqyawf aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu mae. Nar khoertav-aer maqngeur-eu, yawshaef khanqsaer yurlaf ler-euq mae. Arlawq de, tsawrmyanr yawqmyanr navluf khoertav bihuiq-eu nar, zafkale-eu laer laeqhmq luf-eu mae. Aqyawf-euq yawshawr saflar-anr ghoe-awr, aqyawf-euq Kalizaq armur ghoe-awr nae, mirkhanqzaq aqyawf-anr janlarni aqyawf gar mrluf-a. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 34 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, nymq-mr Miqyaer-euq armar paw jawr-awr nae, aqdui-euq gharduq guiqlanq shardan luf-eu mae. Haleluya! De, aqdui-euq gar, aerlawr, Yeqsur Beqtuvluv-eu gharduq guiqlanq shardan mae lawr. Aerkhawf, iqnan-aq, aqyawf Aqda Miqyaer-euq maeqshi jawr-awr nae, armar paw nuir-awr nae-euq, Aqdui-euq gharduq shardan luf mae jer. Haeq teu ngaq-euq nuima-anr ghaq zalar nya. Or, Yeqsur ngaq-euq gharduq guiqlanq shardan luf nga. Ngaq-anr noeqkeuv luf nga. Ngaq-euq gharduq gar mrluf nga laer aqyawf pirma-euq gar mrluf-eu mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur-eu garkawv-aq, noeqtmq-eu jeq bif-eu garkawv mae laer, dzawgeuf smr tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr mqtav ghofdaef ler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 9-anr nae gui ghae ma de. Dawq khoerdeuq aerghaq-awr aqyawfmaf hawluf ngae, aqyawf-anr bisheuq davlef-euq mae. Mqdmr tiqtsanq nae aqyawf-anr uvkaq le-awr, aqyawf-anr maqpar mawrnya. Aqyawf davler luf-eu gar aqyawfmaf mq-anr hawtsov luf ngae, maeqtsoeq yawpyur dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq aqyawfmaf-euq dawqpae yawfluf-eu mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae yawf-awr mq-anr hawluf-eu le. Nawmaf-anr nae mq-anr bisheuq davlef-euq Yeqsur heughaq, aqyawf mq-anr bisheuq davlef-eu gar nawmaf nae yamawr-euq lof-aer, aqyawf tiqpov parzaq Kali-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur ghofdav ler gar khaqmae mr nga nae hawjawr-eu duq, arlawq, aqyawfmaf maeqghof khoerba mirtsa ga ka keuv taq nga laer hawjawr-eu paq, arlawq. Nar teumirnae tsawrhaq nyiq ghaq laer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq heu aqsur ghaq jav. Khoerjeq Gaqliqlaer tsawrhaq-or laer kur gar hawngae, Yeqlursaqlaeq-euq tsawrhaq paq nga le. Maqngeur-a. Haeq tsawrhaq laer aer nga laer dawqtsuif yapuir heu mae. Tsawrhaq heu tsawrhaq maqngeur-eu mqtav ghaqkhaer nga laer aqjox siqlar la aernar, tsawrhaq laer aer-eu maeqhu aqjeq boftaq nga. Maeqtsoeq yawpyur dmluf-eu laer aertaq. Noeqtaq nya ma laq? Yaerbof-anr yaerbof nae dawqtsuif yapuir-eu, Aqbyaqhaq jawrgar maeqtsoeq yawpyur dm-anr nae smr ghaq oe-euq khoer, mqtav ghaqkhaer mae. Nar, Lurkaf deuvma 24 khoerjeq Yeqsur ghofdaef lar ngae lawr. Tsawrhaq nyiq ghaq maeqtsoeq pyur deuq ni dm-awr nae lmqbymr-anr ngawqpan taq gar jawr khoer, tsawrhaq mae laq? Maqngeur-a, mqtav ghaqkhaer mae laer heugar nae siqlar, arlawq. Nar mqtav ghaqkhaer heu nyiq ghaq, zaqlanr deuq, arlawq, ghaqkhaer deuq Yeqsur haw jawr nga. Gaqliqlaer-eu tsawrhaq-awr, ghaqkhaer 12 ghaq de, dzerlar-euq 11 ghaq Gaqliqlaer nae oe-euq nga. Danrtav nae, laftav dzerdzaq-anr nae, heugar aernar aqkaqzaq-or laer aer-eu lof-aer dur nga. ชาวเหนือ laer aer-eu lof-aer dur nga. Arlawq, คนภาคเหนือ Gaqliqlaer laftav dzerdzaq-anr jav-eu mirnae, danrtav zaq lof-aer dur mirnae, Yurdav Irsaqgaqliqoq tiq ghaq taef nga. Khoerjeq Gaqliqlaer tsawrhaq maqngeur, maqngeur khawfni shirshaw nga, shirshaw mae, arlawq, heu ngae-aq. Nar teumirnae, heugar mqtav ghaqkhaer ngaeqcawq-awr nae-euq Yeqsur-anr hawluf nga. Hawluf ngae, hawluf-eu aer-eu teu-aq aqjeq laer aermawf la aernar, jan ma laer khawf aermawf nga. Hageuf ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawr nae bi tov-euq khoer, Morseq nae guiqshuir arlawr janr nae katur taq gar haw-eu tsawrhaq maqya shir-a. Jan ma, hageuf ma. Teumirnae, ngar hawluf ngae laer aer-eu teu-aq, ngar jan ma, ngar noeqtmq ma, ngar guiqlanq shar ma, ngar dawqluf ma laer aer-eu dawqtsuif jav laer maqngaer ni, guiqlanq shardawq bipyeuf lawq. Aqmeq. Teumirnae hawluf gar mqtav ghaqkhaer heu nyiq ghaq aer nga. Aqjeq ghae hawluf le? Jan-eu lafkhoer hawluf ma laq? Noeqtmq-eu lafkhoer hawluf ma laq? Jan-awq, noeqtmq-awq. Yeqsur-aq, nawmaf-euq myavkhaer ghofdav ler-euq lof-aer teulof-aer tiqpov par zafkale mae. Mawrdo bawbaw-aer Yeqsur heughaq laer aerkhaq-aq, iqnan Yeqsur ghawqmya ghaq jawr-a laer maeq-eu deuq jawr-a de. Yaerbof lafkhoer-euq Yeqsur, zirga dzanrga-euq Yeqsur, khoerjeuq heujeuq-eu Yeqsur laer jawr nga jeq. Ngar khoerjeq America mirkhanq-anr Hawaii maeq-ir-euq dzawzaq tiq ghaq Yeqsur laer kur-a le. Ngaq-anr guv-ir nya. Nar aerkhawf aqyawfmaf aqduimaf Beqtuvluv Yorhaq laer kur-eu lof-aer Yeqsur khawf tsawrmyanr myanr law hawr ngaq siqlar ngae-a. Yeqsur laer aqyawf khar kur ngae uqduq tanqnaeq paq-aer pyeuflar taq-euq beu-a. Yeqsur khoerghaq-anr maqngeur-a. Yeqsur heughaq shir-euq bibaf panq-eu, ghofdaef lar-euq heughaq, ghofdav ler-eu ghaq, heulof-aer zafkale mae. Nar yaerbof lafkhoer haeq heugar Saqloq gawqjawq-anr gar zafkale mae laer aertaq. Mawrdo bawbaw-aer, yawqghaq navluf mawrmawr-aer, arhu arnan-aq yawqghaq navluf mawrmawr-aer aqjox zafkale-eu laer noeq ngae maqdov-a. Aerkhawf iqnan-aq, haeq internet nae hawsher. Tiqjeqpaq pyeuflar nar, hawq gar nymq-mr pyeuflar mar-iq nymq-mr nae yamawr-eu teu-aq, khav-eu jeq maqngeur, zanqler paq ghae jeq maqngeur nga laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-awr ghofdav ler-awr par zafkale-eu teu-aq, aqjeq nga laer aqdui noeqtmq duq pyeuf mae. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr mqtav ghofdav ler-euq par zafkale-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae arlawq. คริสเตียนมีความหวังเพราะพระเยซูฟื้นจากตายแล้ว และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฮาเลลูยา arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 11 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae yawf-awr mq-anr hawluf-eu le. Nawmaf-anr nae mq-anr bisheuq davlef-eu Yeqsur heughaq, aqyawf mq-anr bisheuq davlef-eu gar nawmaf nae yamawr-euq lof-aer, aqyawf tiqpov par zafkale mae. Yeqsur tiqpov par zafkale mae. Aqjeq laer? Yeqsur tiqpov par zafkale mae. Aqjeq laer? Yeqsur tiqpov par zafkale mae. De, arlaq jaqshir lof-aer sanqpaq deuq-eu sanqpaq lof-aer zafkale-awr nae dzoeqle mae arlawq. Haeq heudawq-anr nae dawqma heumyav dawq-anr-aq tiqdawq-aq, aqyawfmaf hawluf ngae laer uqshoe aer-eu lof-aer jan-eu lafkhoer, noeqtmq-eu lafkhoer arlawq, aqyawfmaf hawluf mae. Nawr hawluf ma laq? Nawr dawqluf ma laq? Nawr noeqtmq luf ma laq? Nawr janluf ma laq? Nar tsawrhaq nyiq ghaq aer-eu khoer aqsur ghaq aer-a laer, mqtav ghaqkhaer-anr aermawf mae arlawq. Bisheuq davlef-eu arlawq, mqdmr tiqtsanq joeqshmr le-awr nae, mqdmr tiqtsanq toeqkaq le-awr nae laer aertaq khoer, mqdmr laer aernar, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr toeqmaeq-a de. Miqyaer aqyawf ghaq nae sheuqkhof laf le-euq laer, Yeqsur heughaq uqshoe aer-eu lof-aer, khoerghaq heughaq laer Yeqsur ghawqmya ghaq-anr ngaeqkeuv-a. Aerlawr hawrkhawf Yeqsur heughaq shir-awr bibaf pan-awr ghofdaef lar-euq ghaq, mq khoertav ghofdav ler-awr par zafkale laer-eu ghaq heughaq arlawq, tiqpov par zafkale mae. Aqmeq. Nar teumirnae heu-aq aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu mae arlawq. Yeqsur Kali-anr hawngae tiqjawr, arhu yawrzaq lof-aer oe-awr shirdan-euq mae. Nar, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 29-anr tiq nyiq smr, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. De oe baebae ngae pov-aq, 2000 khof, 2022 khof laer aer-awq. Yawf yawrzaq lof-aer oe-awr nae, AD 33 khof-anr lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae. Nymq-mr lawr nae, nymq-mr-aq, guiqlanq shar caw luf-eu mae. Aqyawf pirma-euq gar mrluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur tiqjeq maqmr nae jawr-a laer taqnoeq de. Nawq-euq ngaq-euq aqdui gharduq guiqlanq shar caw luf-a arlawq. Heqbyaer deuvma 7 deuvzaq 25-anr khawf haeq laer aertaq tiq nyiq smr, aqyawf-anr ghoe-awr Miqyaer jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq-anr, aqyawf tiqbyan tiqlof kakhof naeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqmyanluf daefluf-awr, aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq shar caw duidui luf-eu mae. Haleluya! Daeq teumirnae, iqnan keuvni Yeqsur gar mrluf-a de. Yawshawr saflar ghoe-awr nae aqdui naeq-aer gar bimr-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf Aqda Miqyaer maeqshi aqyawf tanqshar luf-a. Teumirnae arhu-aq shirdan-awr, nymq-mr-aq guiqlanq shardan-awr, aqkar arlaq jaqshir lof-aer par zafkale mae. Aqmeq. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 5 aer-eu, taqngoer, Yorhaq ngoer ngaq. Aqjeq mirnae aernar, jmq diqtaq-euq sanqbof par yov khoer, tiqghaq-iq maqpan nya, tiqghaq-iq pan-eu maqgeur-eu mirnae, aerkhawf mqtav ghaqkhaer nae aer nga, taqngoer, hawsher, Yurdav arjeuq-eu arlaq jaqshir pyeuf-eu Daqbir-euq duqcir ghaqler-euq mae. Shir-euq jeq-anr ghaqler-eu mae. Lmqbymr-anr ghaqler-eu mae. Siqbuir lanma-anr ghaqler-eu mae. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Ghaqler-eu mae laer teumirnae aqyawf pan-eu geur-eu mirnae aqdui noeqtmq-eu jeq pyeuflar-euq mae. Teumirnae Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf-eu Smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr, mqtav ghofler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae. Aqmeq. Nymr pov-aq oeq jeq tiqjeq ir ma. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yashaq-eu jeq shaqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนควรจบสิ่งที่ควรจบ และเริ่มสิ่งที่จะเริ่ม โดยการร่วมใจกันอธิษฐาน De. Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr-eu aryamq-aq shaq mae, jir mae. Aerlawr khawfni, teu-aq, Miqyaer gar mr-eu arsaq saq mae laf? Arsaq saq-eu maqngeur-a. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq teu-aq, arsaq saq-eu maqngeur-a de. Arsaq saq gar ardanq bae-eu khawf maqngeur-a. Arsaq saq-eu nar-aq, khoergar ardanq bae gar arsaq saq-eu taef-a. Maeqhu paw yamr davlef-eu, yamr davlaf-eu yawshawr saflar ghoe-awr nae gar mr-eu laer ghae-eu. Teumirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq mae lawr. Aqyawfmaf, aqyawf ghofdaef lar-awr nae aqyawfmaf naeq-aer 40 nan jawr-euq nar, ghawqmya nan maqghae-aer, ngar yawshawr saflar biflef ma laer aer-aq. Nar teumirnae nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqdov-ir ni, dawqtawq-ir, dawq-ir aer-aq, tiqjeq maqmr ni jawrgar aer mae laf? Maqngeur-a de. Guiqlanq shar shar-aer jawr. Arlawq, teumirnae aqyawfmaf uiqler-awr nae guiqlanq shar-aq, teu-aq aqjeq nga. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-eu aryamq nawr-aq saq nga. Aerkhawf, Yeqsur yawshawr saflar ghoe-awr nae aqyawf-eu gar mr laer ghae-eu, ardanq bae-eu laer ghae-eu teu-aq, tiqkawv lof-aer gm-awr guiqlanq shar-awr nae yabae nga laer arlawq. Jaceuq-eu deuvma 133 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni aer-eu, hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef-euq arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zir-euq gawqjawq-eu khoertav gale-eu gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima gm-eu gar Ya'we Miqyaer guiqlanq-eu dzoeqdzaq mr-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Haleluya! Haeqgar heudawq-anr hawsher, Miqyaer-euq dawq aer-eu, nuima gm-eu gar aqjeq nga. Ya'we Miqyaer guiqlanq-eu dzoeqdzaq mr-eu mae. Tiqkawv lof-aer aer ma, tiq nyiq smr. Nuima gm-eu gar Ya'we Miqyaer guiqlanq-eu dzoeqdzaq mr-eu mae. De, aqyawfmaf ya aer lef nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr khoerjeq lawr, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler nar, aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr uq-anr le-awr nae guiqlanq shar le-euq gar mawrlar mae nar, heumyav nan aer-aq 10 nan yadawq-a arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 28, tiq nyiq smr. Nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq ghaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq, zaqkhav hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur laer maqpar baw-eu mae. De, nawr ngar khoer heu laer maqpar baw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer-aq, haeq heulof-aer noeq nya nar, nuima gm nya-eu mae. ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นได้ เมื่อเรายอมรับกันและกัน arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18, nuima gm-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur, nuima gm-awr nae guiqlanq shar-eu arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeu beu-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar-awq. Nar teumirnae, de, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr. Kalizaq yashaq-eu jeq shaqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae gui ghae ma. Khoernar, ghaqkhaer deuq Saqloq laer kur-eu gawqjawq-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr ghof-ir-euq mae. Gawqjawq khoerjawq-aq, Yeqlursaqlaeq-euq dawqpae jav-awr, lanqdawq jawrnan ngae nan cankhmq-eu navni kaq-eu taefmae. Aqyawfmaf meuq-anr ghofkeuv-ir-awr, aqyawfmaf yaf-euq laftav tiv-euq kuvlawv-anr ledav-euq nar, ledav-euq-aq, heudeuq mae. Sursur ghaq nga. Beqtuvluv, Yorhaq, Yaqkov, Aqdaeqlaeq, Pirlirpuv, Tormav, Baqtawrlaqmaer, Maqtaeq, Aqlaqpaer-euq zaqyo Yaqkov, Sirmoq Zeqlur hawr-eu Yaqkov-euq zaqyo Yurdav, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr, maqnaqlerni tanqshar luf-eu mae. Zaqmiq aqbur heumyav ghaq Yeqsur-euq aqma Maqli hawr-eu Yeqsur-euq maernmr deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuq Yeqsur saqlo gawqjawq-anr nae mq khoertav ghofdav ler-eu nar, khoerngae nan-aq, khoer armanni kaq, armanni maqkaq. Ngar nyiq pov ir-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr โรงแรม-anr yaf-awr nae teugar canlef ngae tiqjawr, 1 กิโล aerghaq, 1 กิโล aerghaq kaq saqlo gawqjawq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq teu-eu yawkaq lawr. Nar teumanni-aq can khmq nga jawrnan ngae nan, arlawq, zanrdawq khofdawq tserdawq-anr nae jawrnan ngae nan, nanmuiq nanjanq arnan mae lawr, nawr noeqtaq-awq aer zanrdawq khofdawq aqgeu dawq-aq, oeqdawq tiqdawq-anr nae lafpyaq lafmyav myav-awr nae, tserdawq, nyiq tserdawq aerghaq jav nga. Nar tiqdawq lafkhoer-aq, armanni can khmq la laer aernar, 1 กิโล aerghaq kaq gar. Nar khoer saqlo gawqjawq-anr nae ghofle nar laftav tiv-anr lawr noeqtaq nya ma laq. Yeqsur-anr noeqkeuv kaqmur yawbui khoer bui mae lawr. Yeqsur nae zaqlanr deuq aqkuir dzuif naeq-eu laftav tiv-anr gar uiqler nga. Nar zaqlanr, ghaqkhaer deuq armyav ghaq byan nga-euq 11 ghaq, tiq ghaq maqjir-a. Aqsurghaq tsaq, Yurdav Irsaqgaqliqoq, arlawq, Yurdav Irsaqgaqliqoq maqjir nae maqngeur ma, 11 ghaq. Nar gar jawrgar, arlawq, Yeqsur aqma Maqli khawf jawr nga, arlawq. Nar Yeqsur-euq maernmr, arlawq, aqyawf aqnyir kharcuiv-eu oeq ghaq ngaq ghaq jawr nga. Nar khoerjeq Yurdav sanqbof bof-eu khoerghaq khawf ngeur, Yaqkov sanqbof bof-eu khoerghaq, heu Yaqkov teu maqngeur-a de, Yaqkov zaqlanr heughaq maqngeur-a. Yaqkov heughaq sanqpaq Heqlor nae bisaef-a siq, arlawq, khaeq-awr khav gar yadaq-euq mirnae, teumirnae aqyawfmaf ghofle-awr nae aqjeq nga heugar aertaq-euq, nuima tiqgar gm-awr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr maqnaqlerni tanqshar luf-eu mae laer, arlawq, aqyawfmaf nuima gm-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu khoer nuima gm gm-aer shar nga laer mawrlar. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Kalizaq yasaq-eu jeq saqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 14 uqsoe gui gar tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima gm-awr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr, maqnaqlerni tanqshar luf-eu mae. Zaqmiq aqbur heumyav ghaq Yeqsur-euq aqma Maqli hawr-eu Yeqsur-euq maernmr deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq, aqdir aernar, 500 ghaq dzaeq-eu heugar 120 ghaq jawr-a aertaq, arlawq, maqgar gm mir-a, 120 ghaq gm uiqler taq-awr nae guiqlanq shar tiqkawv lof shar-eu, arlawq, uqsoe gui gar jaceuq deuvma 133 deuvzaq 1 tiqpov par gui ma. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, nuima gm-eu gar Ya'we Miqyaer guiqlanq-eu dzoeqdzaq mr-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Haleluya! De teumirnae, aqdui nuima yagm guiqlanq tiqkawv lof-aer yashar nya-eu mae. Maqkuv deuvma 11 deuvzaq 24 aer-eu, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf guiqlanq shar ngae, aqjeq shar-eu maqkaq, za mae laer nawmaf jan-awr shar nar, nawmaf za taef-a. Maqsiq nawmaf sharnoeq ngae, aqyawfmaf aqjeq jeq laer shar-euq jeq-a. Aqjeq jeq laer shar-a laer maqaer taq-a. Aerkhawf, hawngae tiqjawr aqyawfmaf heulof uiqler uiqler gm gm-aer 10 nan aerghaq shar ngae tiqjawr, Kalizaq armur baelar-euq mae. Yawshawr saflar zafkale-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqlursaqlaeq-anr taef-aer maqngeur, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, khoerbav Lormav meuq-anr keuvni guiqlanq dawq gaqdoe ir-euq mae. Teumirnae tiqkawv lof gm-awr guiqlanq shar-eu teu-aq baoq anr nga laer mawrlar mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Heugar guiqlanq shar-eu teu aqjox ya shar la laer kof jeq byanni aertaq-a de. Tiq, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, nyiq, aqmyanluf aernar yawqjawr navluf, smr, muiq-eu saflar-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, muiq-eu saflar, yawshawr saflar-eu dawq nga heu, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni, oe, yawbeur beur-aer, ngaq, or or-aer. Teumirnae, de Yeqsur mq khoertav ghofdav ler gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiqnyiq smr. Kalizaq yasaq-eu jeq saqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนจบสิ่งที่ควรจบ และเริ่มสิ่งที่จะเริ่มใหม่ โดยการร่วมใจกันอธิษฐาน Arlawq, nymr pov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, heu arcuiv yawmanr de, or jeq, aryamq arcuiv ya ir dzeur-eu jeq nga de. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq-aq, guiqlanq-eu gar mr-eu-aq, yaerdawq-eu hawkhaeq-anr nae yahaw-awr, guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae. การมองตามพระวจนะ และการอธิษฐานเป็นฐานของการทำภารกิจ Miqyaer-euq gar mr le laer nar, Miqyaer-euq dawq-eu hawkhaeq-anr nae haw-awr guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae arlawq. Hawkhaeq teu kharcuiv-eu smr jeq oeq jeq jav nga tiv. Puq haw mawr haw-euq hawkhaeq, nyiq, dzaw sawr-euq hawkhaeq, oe, zanrtaq khoftaq hawkhaeq, teu maqmuiq-eu laer maqngeur khawfni maqbyan-a de. Byan-eu jeq, muiq-eu taef-aer maqngeur, byan-eu jeq aqjeq nga aernar, yaerbof yaerdawq-eu hawkhaeq. Teumirnae aqdui aqjeq mr-eu laer nar, yaerbof yaerdawq hawkhaeq-anr nae yahaw nya. Miqyaer-euq gar mrle laer mar ngar dzaeq, yaerbof yaerdawq hawkhaeq-anr nae yahaw-a de. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni-aq, Miqyaer-euq dawq garkawv aertaq arlawq. Yaerbof yaerdawq arlawq, dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae yaerdawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu hawr-eu maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae ghoe-eu keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Teumirnae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae Miqyaer-euq garma, Miqyaer-euq nuinoeq hageuf-awr nae yamr-eu mae arlawq. Teumirnae aqjeq mr-eu laer ghae nar, dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae khof-eu keuvni aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya've Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Arlawq, mirnae guiqlanq gar mr-eu-aq, yaerdawq-euq hawkhaeq-anr nae yahaw-awr guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae arlawq. Haeqgar ghaqkhaer deuvma 1 15-anr nae gui ghae ma de arciv yawma. Khoerngae yamq-anr tsawrhaq 120 ghaq aerghaqni uiqler taq-awr jawr-eu gar arlawq laftav tiv-anr, Beqtuvluv zaqlanr deuq-euq ghanrcae nae turlar-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yawshawr Saflar Daqbir-euq khaqmae-anr ghoe-awr aerkeuv taq-euq yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq dawq, heudawq yabyan lar-eu mae. Khoer-aq, Yeqsur-anr nyaef-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqmaeq naeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq Yurdav-euq garkawv mae. Aqyawf khawf, ngamaf naeq-aer bi sawr gawf-eu guiqlanq gar heu-anr taf-eu tiq ghaq mae. Yurdav aqyawf nae yawlaeq jeq mr-awr, za-euq arpoeq khoer yur-awr, mirtsaq tiqtsanr zeur-euq mae. Yurdav uqduq tanqpov-aer ga-ir-awr, uqma ga pav-awr nae bawur bawma dawqtawvluf yoerdov lef-euq mae. Arnav nav nya arlawq. Khoerjeq ngaqshaq-eu bawur paef-eu lof arlawq. Paqgeu saef-ir gar ghawqmya ghaq sharnoeq-aq, artsav ga tsaev-aer nae maqngeur nar, lafmyav khoer gakhaef-awr nae, khaqlo khoertav gadav ghae-awr nae, uqma ga pav-awr nae bawur bawma dovle nga laer arlawq. Arlawq, hae, aqyawf heulof mr-euq heu-aq, yaerdawq-eu lafkhoer boftaq-eu khoer byanlar mae laer Beqtuvluv garkawv heukawv-anr haw-eu aqyawf nuikhanr, aqyawf nuima, nuima nar nuima paer gar nae haw maqngeur de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae haw-a. De, teumirnae aqdui-euq tiqjeqpaq-anr haw ngae, Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae ya haw-a. Deuvzaq 19-aer nae gui ghae ma. Garkawv heu-aq, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf siqnya-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq khoertsanr aqyawfmaf-euq dawq-anr nae Aqgeq Daqmaq laer kur-eu mae. Dawqtsuif-aq, shiq-eu mirtsaq laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq jawrduq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr ni mirtsoeq tsoeq-ir luf-ur. Aqyawf-euq ardeuv artiv-anr aqcawq nae bi yurluf-ur. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer ir ir lar lar-aer can-eu aryamq dawqtawvluf-eu lafkhoer, ardanq bae ngae nae nymq mr keuvni aqdui naeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer-euq tiq ghaq, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu aryamq-anr nae bae-awr, Yeqsur aqdui jawr-eu gar nae bisheuq davlef-eu arnan aryamq-anr keuvni, aqdui naeq-aer keuq-eu tiq ghaq, Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv aqduimaf naeq-aer sarkir kamq-eu tsawrhaq ya pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Beqtuvluv aernaeq nga arlawq, Yurdav lawnmr-aq aqyawf jawrduq-anr ir-awr nae shir-euq mae laer nar, aqpyur 30 byav khoer yur-awr nae, mirtsaq zeur ngae tiqjawr, Aqgeq Daqmaq maqngeur nar shir-euq mirtsaq laer kur nga arlawq. Heu pyeuflar-euq heu-aq, jaceuq-eu sanqbof deuvma 69 hawr deuvma 109 lafkhoer nga de. Dawq heu nyiq heu dawq lawr arlawq, heu nyiq dawq heu. Nar teu-aq, teulof pyeuflar-eu mirnae aqduimaf ghaqkhaer nuighaq ya tser nga. 12 ghaq jawrgar tiq ghaq dov-ir mirnae tiq ghaq ya tser par nga laer. Khoerghaq aqjox ya pyeuflar aernar, ardanq bae ngae nae aqdui naeq-aer jawr, aqdui naeq-aer gm-eu sarkir kamq nya-eu tsawrhaq ya geuf nga laer, arlawq par gui ghae ma. 23 nae, khoermirnae aqyawfmaf tsawrhaq nyiq ghaq-anr sharnoeq-euq mae. Yawbae ghaq tsawrmyanr myanrmar Yurtuq laer myanr-awr, Baqsaqbav laer khawf kur-eu Yorsaev mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Maqtir laer kur-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr siqnya-eu mae. Nawr heu nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq-anr tserdov-euq le laer panmaeq naeqlaf-awq. Yurdav aqyawf-euq jawrduq jawrzar-anr ir-euq irni, mrbanq mrlaeq-awr coq-ir-euq mirnae, heughaq-anr ghaqkhaer bigeuf-awr guiqlanq-eu gar heu-anr yabi mrtaf lar-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf aqyawfnyaf-euq gharduq shaevtsaq tsaq ngae, Maqtir-anr zaqler-euq mae. Khoermirnae, Maqtir-anr ghaqkhaer 11 ghaq naeq-aer sawrgawf-euq mae. Arlawq, nyiq ghaq dovlar ngaq. Heu nyiq ghaq ardanq bae ngae nae jawr aqduimaf naeq-aer keuq sarkir kamq nya-eu-aq, Yurtuq laer kur-eu Baqsaqbav, Baqsaqbav aernar, jawrnan-euq zaq, ลูกของวันสะบาโต arlawq. Nar Yurtuq aer-eu teu-aq, Yorsaev laer aermawf-eu mae. Aerkhawf Yorsaev laer aernar, Heqbyaer-euq tsawrmyanr nga. Yurtuq aernar, Laqtiv-euq tsawrmyanr arlawq, Heqlaqsaq-euq tsawrmyanr. Teumirnae, nar nyiq ghaq tiq ghaq nga mae. Yorsaev Yurtuq laer aernar, dawvlanq-eu laer aermawf-a. Nar Maqtir aernar, Miqyaer-euq lafsawq arlawq, Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf-a. Nar shaevtsaq tsaq nga arlawq, shaevtsaq tsaq-eu arlawq, yaerbof yawoer lafkhoer tov lof janr mae. Shaevtsaq tsaq ngae aqsur ghaq-anr tsaqler nga. Maqtir ghaq-anr tsaqler nga arlawq, guiqlanq shar-awr nae mr ngae tiqjawr. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiqnyiq smr, guiqlanq gar mr-eu-aq, yaerdawq-eu hawkhaeq-anr nae yahaw-awr, guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, ghaqkhaer deuq aqyawfmaf ghaqkhaer laer kur-eu teu aqjox jox ghae-eu gar nar tserlanq nar aqjox ghae-eu gar yatser nga aernar, ardanq bae ngae ni Yeqsur-anr cantae-euq, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar yamawr-eu hawr-eu, Yeqsur nae tser-euq teumirnae guiqlanq shar-eu lafkhoer tser-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 16 tiqkawv lof par gui ma tiqnyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar Daqbir-euq khaqmae-anr ghoe-awr aerkeuv taq-euq yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq dawq heudawq yabyan lar-eu mae. Teumirnae, kharngeur-eu jeq-anr aqjeq-a laer, yaerbof yaerdawq hawkhaeq-anr nae yahaw nya arlawq, Beqtuvluv khoerlof-aer haw-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-aer nae 9 aertaq, Miqyaer-euq nuinoeq-aq aqdui nuinoeq tav gordzaeq-awr, aqyawf-euq garma-aq aqdui garma tav gordzaeq ma laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 24-anr aqjeq laer aertaq, Khoernar, aqyawfmaf guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr siqnya-eu mae. Nawr heu nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq-anr tserdov le laer panmaeq naeqlaf-awq laer aer ngae tiqjawr, caevtsaq tsaq ngae tiqjawr Maqtir-anr tserzaq-euq mae. Arlawq, teumirnae heu-aq, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar nae, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq, บทเรียน ห้าบทเรียน จากเรื่องของพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ardanqbae jeq aqjeq laer, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni, yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. คริสเตียนต้องพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr ghoe ngae, mqdzer mirdzer keuvni sarkir kaq doe-ir nya-eu mae. คริสเตียนเป็นพยานไปทั่วโลกได้โดยพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr mqtav ghofler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae. คริสเตียนมีความหวัง เพราะพระเยซูฟื้นจากตายแล้ว และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Arlawq, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Kalizaq yashaq-eu jeq shaqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนจบสิ่งที่ควรจบ และเริ่มสิ่งที่จะเริ่ม โดยร่วมใจกันอธิษฐาน Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr-eu-aq, yaerdawq-euq hawkhaeq-anr nae yahaw-awr, guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae. การมองตามพระวจนะ และการอธิษฐานเป็นฐานของการทำภารกิจ Guiqlanq tiqpov shar kar-euq. Haleluya, haleluya. Yawshawr saflar-awr zafkale-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf toeqciv le-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha Yeqsur Kali lof-aer daefnya mrnya ni-aq, yawshawr saflar-anr ghoe-eu baqda mirnae taefmae. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae taef-aer ngaq ha sarkir kamq-eu baoq anr-eu mae. Or, haleluya! Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-awr mq khoertav ghofdav ler-awr parzaq Kali-eu heu-aq, ngaq ha noeqtmq jeq pyeuf-awr, Or, Aqda-or, ngaq ha daefzir lafkhoer ghawqmya jeq yashaq-awr ghawqmya jeq yabae-eu heu, nawq-eu dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer nar, nuima gm-awr guiqlanq shar-awq laer maeqnaeq laf gar ngaq ha dzawgeuf nyani, hawr-eu ngaq ha aqgeu tiqjeq janr laer nawq-eu gar mr-eu laer ghae nar, yaerdawq-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr guiqlanq shar-awr nae mrdanq bae-awr mrsaq muiq nyani nawr sheuqghae cawba naeqlaf. Or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu khawf, yawshawr saflar ngaq ha naeq-aer bijawr le naeqlaf-euq guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq naeq-aer, aqyawf ghaq naeq-aer, yawqghaq navluf naeq-aer yawshawr saflar jawrluf ma laer bisiq lar-awq, bisiq lar-awq, bisiq ler-awq, bisiq ler-awq. Nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae, aqgeu ghaq aqgeu jeq-anr mawf-awr nymr nar, nawr toeqciv naeq-awr cawba naeq-awr nae, nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar lawq. Nawq-eu tsawrmyanr, nawq-eu myavpyaq navmaer bijav lawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqluf, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq.